Coucou mes lapins, c'est Rider. C'est la première vidéo sur ma chaîne que je poste et donc ce sera celle du démontage de mon moteur. Je vais vous expliquer en même temps ce qui s'est passé un peu avec ma moto. Donc je roule avec une YZF R125 qui a commencé à faire des bruits bizarres et plutôt inquiétants du côté du moteur il y a quelques semaines. Et j'ai pas les sous pour la faire réparer en garage concrètement et j'ai un papa plutôt bien bidouilleur à la maison, donc on s'est dit que on pourrait peut-être la réparer nous-mêmes, ouvrir le moteur, voir les pièces à réparer. Donc j'ai pu filmer à peu près le démontage du moteur. C'est très dans le bazar et les techniques utilisées sont pas forcément recommandées, enfin vous verrez ça. Puis bon visionnage.
mes lapins. Donc j'avais bien une pièce cassée en fait dans mon huile, enfin j'avais retrouvé dans l'huile de vidange une pièce cassée. Du coup c'était bien puissant et donc le cylindre était complètement rayé, vraiment, donc il était à changer aussi. Vous m'avez dit oui, il y a peut-être de merde en dessous, etc. J'ai dit on va démonter le reste. Mon papa, on a commencé à regarder les jeux à la bielle. Il était catastrophique. Vous m'avez tous dit, le vilebrequin a changé aussi. Et ça devenait juste pas possible pour moi financièrement de payer toutes les pièces à changer. L'opération Sauver Willy's est un échec. Willy sera vendu en pièces. Tant pis, ça arrive. J'aurais roulé que 2 mois avec, mais 2 mois et 7500 km d'un côté. Même si ça aura été un échec, j'en ai appris énormément. Ça avait vraiment énormément plaisir de voir autant de commentaires et vos conseils. Donc n'hésitez pas à vous abonner à ma chaîne si la vidéo vous a plu, si vous avez pris plaisir à la regarder. Et n'hésitez pas non plus à aller sur ma page Facebook et mon Instagram que je vous mettrai en bas. Ça fait plaisir de voir que je suis soutenue, que je fais pas ça que pour moi non plus. Je vous aime. Comme ça, plein des cœurs, je vous fais.